Rukuu ni rwambiritie gukara ta ka rukuthundia kiri asiasa baria bari rungu rwa mwaburi jwa Linda Mwananchi. Nteere iji cia Meru gukioneka ta ka batitikaniritie nuwe mutongeria wa kaborio iji. Bubu ni nyuma ya MCA wa Kithi Mwenda Ithili gutirimana na arwiri iti baria bagwitithania na murengo juju ntuku imwe aki nyuma ya kabori ingi iria iratongeretue ni Murega Baichu kwaria ntuku ya iguru. Duncan Mwathi ni akuthuja untu buu na ndene. Riria mutongoria wa mbutu ya Linda Mwananchi Edwin Sifuna akwirigirwa kaunti ya Meru tariki 30 mweri uyu, na gwakarika ta ka kuri na mpathu kiri amwe ya atongoria ba Linda Mwananchi Meru, uria ukuromba giti gia useneta kaunti ya Meru Mwenda Ithili, na ekirite mantu weruni na kuuga gutiri mpathu iri ogo, micemanio yiruthwa guntu mwanya mwanya. Sifuna arenda antu bonthe, viongozi bonthe, uti viongozi atikwenda. Na uti kiongozi ubwirite umuuni, aua nwe mwene Sifuna. Sifuna, bara bonthe ba usupport Linda Mwananchi ni antu bawe. Na viongozi ba bonthe, uti kiongozi ethirite aiki mucemanio wao ethirite urio. Na kwina inya bangi batakinya, na batakinya uria wina ara. Na bonthe no bakwenda Sifuna. So, indi nethirie mucemanio yu jwa aspirant ba gutibwite kwithira kwina issues irio, anga kwina mpathu. So, utikio tucindana na anybody. Uni ka ndambwire my decision, ndi aki Linda Mwananchi, na ndi aki Linda Mwananchi, no mwanka mbithire ndi conversant, na nkimea imbi bikwendela, na nara tukuthithia, na ibo untu turi au. Na u nti na issue na former governor Kawira Mwangaza, mbire Amiru openly, nti na issue na former governor Kawira Mwangaza. Timu ino itongoretue i Mwenda Ithili ni kuuria antu kwibumiria kwa gwingi, nontu ino niyo timu iria ikareta maendeleo Kenya na Meru. Na inkuromba antu betu beembe, itubati utura twinthe, twie tuchangile mucemanio juu, na tuthikire buria munene wetu aite kua Bwana Sifuna. Nontu riria micemanio yetu tamu ibwitha chua, uti muntu wa ntamu ya kuthangalira micemanio iriku? Iu, na uti ureta andu kuriku? Kuu. Tumireni na wingi, na kenda twiji kumukaribisha, nontu Meru itwitikiritie kila mtu atwenderia sera ciawe, kana ni atia? Kila mtu nabati kwendia sera ciawe, nontu itwirwa kwina freedom speech. Bakirikiri bakuromba thiri na ana betu batigetigirie utumirwa buthuku kwinyangia ndiunga ino. Atongoria baria batibuthitie maendeleo, itubwira kaita kenu kakuthira. Baatu tutiubwelenka, na baatu twi mbeu mbithi. Mutongoria atwire miaka 4 atabwithia maendeleo. Thaa ii iria yite ututhania 200 na ciringi 500. Tukaria na tutikuringira kura. Tafadhali, urethwe munene uriku kana uriku, ukareta andu Embe. Ukareta andu ku? Embe. Na ukabwithia nguni cia kuya uthangarania micemanio ya one term. Nataka kusema kwamba vijana, msitumiwe vibaya. Tafadhali. Tunajua viongozi wetu wako. Wengine wanafunza kubeba marungu na mawe. Wengine wanatufunza kuua ndugu zetu na dada zetu ambao wanakuja huku. Wakati unarusha jiwe, haujui linaangukia dada yako, ama ni mama yako, ama ni anko yako, ama ni nani. Tafadhali, kuwa na utu. Ujue hawa viongozi unaorushia mawe ndio viongozi wanaokutetea, wanatetea haki zako za kikatiba. Nkiripotera Weru TV gicigo mbunge kia Igembe Central, mbitawa Duncan.